Alpara Kaplet merupakan obat yang bermanfaat untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, bersin-bersin, hidung tersumbat, dan disertai dengan batuk. Parasetamol yang terkandung di dalam Alpara berfungsi untuk meredakan atau menurunkan demam dan sakit kepala, sedangkan dextrometorphan bekerja untuk meredakan batuk kering. Fenilpropanolamin dan klorpeniramin berperan sebagai dekongestan dan antihistamin yang dapat meringankan hidung tersumbat, hidung meler, dan bersin-bersin. Untuk dosis dan aturan pakai, untuk dewasa dan anak usia di atas 12 tahun dapat diberikan 1 kaplet 3 kali sehari, dan untuk anak usia 6-12 tahun dapat diberikan setengah kaplet 3 kali sehari, diminum sesudah makan.